Joke lang yun. Thank you. Kiss! Kiss sa red na lipstick! Ma'am, okay ba? Naghanda. Baka pwede makita muna sandali sa chat. Kausapin niyo lang daw, ma'am. Kausapin lang. FDA! Sila na! Nakikilig ako. Harap daw kami. In public! In public! Ano pag nakita sa labas? Hindi pa alam kung paano si Gloria walang witness. Tayo, Mary. Si Mary. Meron maganda lang warrant na pares. Tikit ako! Ma'am, dali ko din ko. Hindi, babalik. Hindi, babalik pa! Balik parang si Gloria. Ma'am, okay lang po ma'am. Birthday ka naman ma'am. Birthday cake. Ah, birthday.